тургутар биэриини. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн алтынньы иккис күнэ ол эбэтэр биһи хайы үйэ алтынньы ыйга үктэннибит. Хотой айыытыгар бу ыйтан ылататтан кыһыммыт саҕаланыаҕа, сотору кэминэн добдурҕа кэлиэҕэ, сир тоҥуоҕа. Онон барыбытыгар хас биирдиибитигэр чэпчэки кыһын кэллиҥ, оттон тыа хаһаайыстыбатыгар сүөһүгэ, үөлгэ, сылгыга биллэн турар эмиэ эрэйэ суох үчүгэй кыстык кэллин диэн баҕа санаабытын этэн тураммыт биһиги өркөн өй биэриибитин саҕалыан доҕоттор. Оттон санатабыт биһиги биэриибит генеральный партнера Семен Андреевич Новгородов аатынан Бичик национальнай кинигэ кыһата. Кини биһиэхэ сүрдээҕин диэн бу үчүгэй кинигэлэринэн көмөлөһөр итиэннэ 100 тыһыынчаны уу харчынан оонньотор. Ол курдук өркөн өй оонньууга кыайдаххына эн 100 тыһыынчаны сүүйүөххүн сөп. Онон дьэ доҕоттор мин доҕотторум харахтара умайа түстэ. Сөп онуттан дьэ үөрэ-көтө билиһиннэрэбин. Быйыл доҕоттор бу Сахабыт сиригэр биир бэлиэ түгэн буолар. Ол курдук бүтүн Саха сирин сиринэн сатараан саҥарар Саха радиота. Бу аҕыйах сылтан бэттэх Тэтим Саха радиота диэн ааттаммыт Саха радиота быйыл төрүттэммитэ 90 сыла буолар. Дьэ бу радио солбуллубат ыытааччыларын бүгүн эһиинигитигэр таһаарабын. Онон дьэрэ баһаалыста ыалдьытабытын билиһиннэрэбит. Бастатан туран дьэрэ Сахабыт Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, биһиги Саха национальнай көдөрө компания көмүс куолаһа диэтэхпэ олох туох даҕаны баалааһын даҕаны туох да буолбата бұл дьаһаныыбын. Онон ис сүрэхпиттэн Эдуард Егорович Рудых баһаалыста дьэрэ Эдуард Рудых кэлэн олорор. Сөп кини аттыгар дьэрэ кини эмиэ сүрдээх эн мин дэһэн бииргэ доҕордоһор, бииргэ үлэлиир атаһа радио эдэр кэскиллээх талааннаах ыытааччыта Эрэл Эриликин аатынан эһикини билэҕит. Оттон дьиҥэр кини олох Иван Тарасов диэн аатынан хайыы республика киэнни биллибит ыччат буолар. Онон дьэ уолаттар эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Бэлэмҥит. Бэлэмҥит. Билигин аҕай бу биэрииби саҕалана илигинэ Иван этэр, о мин бу биэриигэ хаһан да кэлиэм хуа дии санаабытым диир. Кэлэн олороттон бэйэтэ да соһуйан олорор эбит. Сөп да. Дьэ үчүгэй, ыҥырыыбыты ылаҥҥыт бу студия кэлбитигэр махтанабыт. Онуттан оонньуубут быраабатын санатыаххайыҥ. Ол курдук эһиннигитигэр үс мэтээл бар, боруонса мэтээл. Эһиги чэпчэки ыйытыыларга эппиэттээтэххинэ, сөпкө эппиэттээтэххинэ боруонсаны ылаҕыт. Онтон биэс орто ыйытыыга эппиэттээтэххитинэ эһиэхэ үрүҥ көмүс, онтон биэс саамай уустук ыйытыыларбытыгар эппиэттээтэххитинэ кыһыл көмүс мэтээли ылан барыаххыт сөп да. Уонна эһиэхэ икки көмө бар. Ол курдук биэһин биэһин диэн ол эбэтэр икки сыыһа эппиэттэри ылан бараҕабыт. Уонна билигин бу пандемияны хэбээстээн урут манна доҕоттор бары манна группа поддержки диэн кэлэллэр этилэр да. Доҕотторун ол көмөнү хуохообуппут дьону биһи манна элбэх киһини киллэрбэппит. Ол оннугар тирэх көмө диэн бар. Ол эбэтэр нууччалыы эттэххэ то симулари право на ошибку диэн. Хепте. Холобур этэн бараҥҥыт сыыстахытына да хаалаҕыт. Үчүгэй бэтте. Дьэ үчүгэй дьэ уолаттар эрэх тура буоллулар. Онуттан чэ доҕотторгут аймахтаргы билэн олороллор дэһи кэлэр эппиккит да хуохту. Мин дьоммор эрэппитим. Дьоҥҥор эптин да. Чэ ону хин биир билин Инстаграм барты билэн олорор, биһиги барытын анонстаабыппыт, онон бүтүн саха эрэ бука диэн көрө олоролу диэханыыбыт. Чэ доҕоттор, күндү көрөөччүлэрбит, баһаалыста дьэрэ улаханныын, кыралыын, эдэрдиин, эмэнниин бары күөх экран иннигэр бары бииргэ буолуоххайыҥ, дьиэ кэргэнинэн сөбүлээн көрөр биэриибитин өркөн өй биэриигэ барыгытын биһирэмнээн ыҥырабын. Оонньуубутун саҕалыаҕыҥ. Дьэрэ, боруонсаҕа бастакы ыйытыы. Саха өһүн хоһоонуттан эһиги радиоҕа элбэхтик саха өһүн хоһоонун этээччигит, онон мин санаабар ыарырҕатыаххыт суо дии саныыбын. Чэрэ, ыйытыыбыт маннык. Сылдьыбыт булар. Сөп, ол эбэтэр бөҕү булар, кири булар, сору булар, сыыһы булар. Сылдьыбыт тугу буларый? Г. Сыыһы. Г. Сыыһы. Г. Сыыһы. Оттон Иван хайдар атын ханаалаах буолааппыт. Оо, сыыһы. Сыыһы да. А, оттон холобур сылдьыбыт сыыһы булар. То бөҕү ин диэн хайдата сөп буолбат да? Атаны олоно хоппайтыл, бөҕү диэн. Кирдиэн эмиэ. Ата киһи сор булуой сыыһы. Сөп, ханнык түгэҥҥэ этэллэрий бу манныгы? Маннык өс хоһооно. Оттон Сылдьыбыт сыыһы булар. Тут я ньучалы хайда тылбастыккай. Сылдьыбыт сыыһы булар диэн сылдьыбыт киһи сыыһыгар тиийэ булуон сөп буолбат кыраны тугара. Ким туора көстүбэтин тугун эрэ булан ылыан сөп. Диэн ис хааннаах тиэ. Холобур дьиэтигэр хыппыт эбитэ буоллар ол хуох буолар. Барыта үчүгэй буолбат эбит. Сөптер онон сөптөөх эппиэт сыыһа эбит баһас компьютербыт көрдөр эрэ сылдьыбыт тугу булар эбитей? О, сыыһы диэн саамай сөбе. Инники үөрэллэр таһыналлар гин өчөҕүнэ ситиһии кэлэн иһэр. Таһамакка олордоххуна ситиһии бу дьон үөрбэттэр эбит диэн баран эһиэ хоруйар. Иккибит олун бэйэ-бэйэбит Эбэтэр маннык маннык хайаан иһин туора үчүгэй хэпкин пиэтэдэ тахсы маннык судуруккунан туохтуохтун сөп, охсуһунарыахытын сөп. Сөп икки сыйыты. Кумах куйаарыгар уулаах уонна үүнээйилээх сири туох диэн ааттыылларый? Оазис, Мираж, Эдем, Баунти. Так, Эдем диэн ырайга бар. Мираж диэн. Мираж диэн. Көстөн кэлэр. Куйаары көстөн кэлэр. Баунти диэн били ары. Арыны туохтан. Ырай ырай арыыта диэхэй. Она шоколад бар. Атын Баунти диэн ту караул бар этэ. Онон оазис, а оазис. Оазис. Мираж булбатах. Әмөлөп бар мираж диэн. Сөп. Чэпчэтиин ылбаккыт пока көмөгүн ылбаккыт. Сөп. Дьэрэ онон эһиги пиэккит. Оазис. Оазис. Сөп. Дьэрэ А диэни ыллылар баһалса компьютербит көрдөр. Кумох куйаарыгар уулаах уонна үүнээйилээх сири туох диэн ааттыылары оазис дииллэр. Сөп эҕэрдэ. Сөп дьэрэ Мираж буллаан отто били кырдьык сымыйа буллаҕа дии холобур. Мия көстүү. Сөп дьэрэ салгыы. Отон бу саха араадията, бу тэтим араадиятон сахабыт сирин бары муннуктарыгар иһиллэр. Дьокуускай куоракка FM 107 сыла биир долгуҥҥа иһиллэр. Онуттан дьэрэ эһиэхэ сыһыаннаах оҕус ыйытыы кэллэ. Саамай элбэх нэһилиэнньэлээх улуус ханныгый? Ньурба, Горнай, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас. Бу улуус илин эҥэргэ баар. Е? Мэҥэ Хаҥалас. Мэҥэ Хаҥалас. Г. Ото Чурапчы. Чурапчы арыый да аҕыйах. Мэҥэ Хаҥалас элбэх. Мэҥэлэр хайа үрдүгэр. Аха. Сөп, онон эһэппиэккит? Мэҥэ Хаҥалас. Мэҥэ Хаҥалас. Мэҥэ Хаҥалас. Сөп, эппиэти ылыаххайын баһаалыста. Чэрэ, компьютербыт сөптөөх хоруйу көрдөр. Мэҥэ Хаҥалас. Сөп. 30 971 киһи олорор. Хэп да. Өп дьэрэ. Ыйытыыларбыт хадда чэпчи күдүктэр дэһиэхэ. Оҕо долгуйа олоробут. Долгуйа. Долгуйан киһи сыа қалты. Маннык биириини көрө олордоххуна худурба худургу баакы. Онноор ити что где когда диэҥҥэ киһи таайар дии. Телевизор көрө. Э оннук хайда билбэтилэр дии. Онтон бэйэн онньуургар биллэн турар киһи долгуйара хайыра бар эбит. Бар уонна киһи сыа қалты хоруйу биэрэн киһи сөп. Онно судургу ыйытыыларга сыһа хоруйу биэриэм диэн онтон киһи куттанар. Онтон Уустуктары этэ да барыллыбат. Этэ да барыллыбат онтон. Сөп. Барыстыгыныктарын сөп буллаа. Билигин биһиги төрдүс ыйытыыбыта киирэбит. Сөп. Биир таастаах ачыкыны туох диэн ааттыылларый? Бинокль, лорнет, монокль, пенсне. Бинокль ыраа көрөр, хастааны линзалаах, ырааҕа чугаһатар. Пенсне диэн булаана Пенсне маннык икки кэтэн таастаах. Кэтэн биһэҕин манна муннугар сыһыараҕа. Монокль. Моно. Биир. Ото лорнет. Лорнеттен атын булуон сөп. Монокль. Манна яхвай булуон сөп ыйытыыгыт. Подзорная труба диэн бар бутта. Туппут монокль буолаалы буолла. А, бинокль диэн икки тухтаах, монокль диэн биир тухтаах булуон сөп Көрүндөөх. Көл диэн моно. Монокль. Лорнет. Пенсне диэн точно билэбит, бинокль билэбит. Монокуляр. Бинокль. Бинокль. Монокль. Ларнет булун. Ду? Монокль. Лете. Дьэ, ити кэллэ. Маннык буолуо диэн аабыппыт. Ларнет, корнет диэби курдук да. Серван, сержант диэби курдук. Так. Хайыты. Сэрэ. Кыдьык монокль диэн, бинокль диэн Бинокль икки. Икки, моно биир. Ага, пенсия буоллаҕына, ичи холобура туралларына никке. Ларнет буолан синебит. Чэ. Ларнет. Б. Б диэ хайын. Ларнет. Көмө ылыахатын сөп эбэтэр. Туо. Манна туо синже биир таастаах ачыки диэни диэ өйдөөбөт үтта ис хоһоону. Аха, не диэтибит? Отен бинокль диэн хаһый хас таастаах диэки. Икки таастаах. Онтон онтон туос диэн эн ырытан бардын билин аҕай. Отон Моно диэн хас сиэтиҥ? Биир. Биир. Отон мана идигер туос диэни. Биир таастаах. Ачыкы диэн ди. Ачыкыта ачыкы диэн холобура бинокль диэн булаана ачыкы буолбатах буоллаҕа дии. Кини чугаһатыннарар таас буоллаҕа дии. Бинокль пенсне көтөр тутатына. Пенсне диэн икки таастаах маннык муннулара кетеллер. Монокуляр дииллэрэ. Дьигинэн дии. Окуляр диэнтэн монокуляр окуляр диэн харах. Биһи була ачыкы диэнгэ уопса этиллибит тыл хеп эти. А, чё монокль булла? В смысле ачыкы диэн? Холобур очки диэн буолбата уопсанан бу пенсне хим билими очки көрүҥэ дии. Холобур бу бара аттаммытар эмиэ хим биир туох кэриэтэ буолар. Ларнет туох буолбатах театральный бинокль буолбатах да. Билбэтиме. Ону булон сөп. Олор театральный Монокль диэн, монокль диэн буолар. Монокль диэхэй. Ларнетты. Монокль. Монокль. Ханнык тигити? Монокль. Монокль. Биир диэн татаардуу. Монокль диэн ыллыбыт септере доҕоттор. Септээҕэ биитэ компьютер бу көрдөр. Ларнеттен механавар икки таастаахынан баран маннык тутаахтаах. О, самый сепкеттин. Ата монокль биир таастаах онно. Вот ларнет хада чете икки таастаах. Икки таастаах тутаахтаах. Онтон пенснеген манна хайыр бинокль диэн булчуттар бинокльлара монокль диэн биир тааһы маннык кыбытан кэбиһэ. Сөп үчүгэй доҕоттор. Чэ доҕоттор, реклама тохтобул кэннэ биһиги ыалдьыттарбыт салгыы күрэхтэһиэхтэрэ, онон ханна даҕаны ыраатымаҥ биһигинниин бииргэ буолуҥ. Дьэ бу Эдэ. Ыарахан эбит. Хайдах гына диигин? Тоҕо да? Эсе жуга гутта. Баки хаҥарабы. Ото бу манна маннык аҕалан биэрбэттэр да киллэр диэки. Ханна маннык аҕан тэлэбин да. Театральный бинокль чисто. Тет булла ди. Египет это бронза. Он дебит. Биһим аны бүтэбит. Тоҕон. Алгы позорискины Норматив путун толордум. Э, вот он уже сыһата петя тахпыны тиийэбит диэбит да. Биһи хойу курдукпутун надо. Биир халлы. Биир халлы. Тоже эридде Букуяста дина. Арты. Георгий Делов. Да мин биллэбин да ыалдьалорон биллэр да. Да. Монокуляр. А. Кавитер булбат. Ото тохтообоппун, конечно. Просто биллэр дуо диэтэбин. Эше артыыстыыбын дуу или инник барыан эр диэн ыйытабын. 15 мүнөтө барах суудабыт. Ары үгэн. Дьиҥэ Ити курдук түргэн хоҕустук рекламаҕыттан таҕыстыбыт. Биһиэхэ өркөн өй оонньууга кытталар олор Эдуард Рудых уонна Эрэл Эрелик Иван Тарасов. Сөбүнэн да дьэ кинилэр боруонса мэтээл төрдүс ыйытыытыгар эппиэтээтилэр. Аны билигин дьэрэ бэһис ыйытыы буолар. Хэттэ дьэрэ мантыка бу ыйытыы буоллаҕына дьэ көрөөччүбүт ыйытыыта. Дьэрэ. Баһаалыста дьэрэ оҕобут хааскатын көрдөрүөхайыҥ эрэ. Бу Бүлүү кыандатыттан төрүттэ а бу хэптэ Кыаданда диэн бар Бүлүүгэ онтон төрүттээх Елисей Томскай диэн Бүлүү профессиональнай педагогическай колледжын эбии үөрэхтээһин салаатын үһүс кууруһун устудьуона 19 саастаах. Оҕуруктаах ыйытыы. Аха, Елисей Томскай. Үчүгэй хахаччата дии. Дьэрэ ыйытыыта маннык. Пушкин остуоруйатыгар сыһыаннаах Өлбүт сарыабына остуоруйаҕа Королевич Елисей, Орона Елисей бэйэтин кудугааттааҕа эбитэ сөп да, тапталлааҕын көрдүүрүгэр аан бастаан туохтан ыйытарый? Күнтэн, ыйтан, тыалтан, хайаттан. Дьэ, Елисей көрдүү барар тапталлааҕын. Ону аан бастаан кимтэн ыйытарый? Өйдөө үчүгэй ыйытыы эбит, дьэ. Елисей красавчик. Так. Оттон бу Елисейбит, дьэ, хатта-хатай. Это Григорьевич. Отон хайыкка туох диэн этэй? Холобура, Сүрүнү күнтэн күнтэн ыйтан киирэн барбап буолаа дии. Лисей бытта. Ыйтан арай ыйтын, хэп? Ый? Түн түн көрдүүрүн хаҥалаабытта. Хо-хо, маны логический толкуйдан көрүөх, хэп. Холобурун кини ыйтан ыйпы буллаана ый хайыкын хэп дуу диир булла дии. Билэҕин дуу диир. Ону кини этэр була мин Тылтан ыйыт. Э, тылтан ыйыт. Бу миннэр ырдык күн бар диэн. Ага, дьэ. Ото күнтэн ыйытар. Аны күн билэҕин дуу диир. Сыаҕа баран эрэ да. А? Ол ол аты Елисей түн көрдүү таххыбы буолар буоллаа дии. Аа. Туох тахтары? Оттон күнтэн ыйыппытын миин хайа хаххалыыр дии Оттон хайаттан ыйыппытын Хо, тыл хайаттан хайаҕа иҥнэр буотах да. Аа, тыл хайаҕа иҥнэр. Күн булата күн, ый була ый. Елисей хаһан харыбынатын көрдүү барбытай диэн буллаҕа дии. Сыата куйдугун да. Ото манна логическай туга бар булуохтаах. Дие. Ситимэ. Сөп дьэрэ. Эһи көмөлөөххүтүн умнумаҥ. Икки көмө бар. Ээ, онта эдибит. Улабыт да бронза. Хаатар бронза металлиних. Сөп, эһиги холобур туохтан ыарырҕаттыгытый? Туох манна толкуй баарый? Туох манна киһи уустугурдара туох баарый? Елисей хасыада көрдө тахыбытту киһи тахыбытту. Так. Ыйтан ыйтана ый тоҕо билимен хөбүй? Хараҥа О. Күнтэн ыйыт диир Күнтэн. Тоҕо? Эн хайдары тал-тал эмээхин тугун Аты хайдар оннук гынаатыгын. Тал-тал эмээхин күүстээхти көрдүүр. Манна бұл оннук болбатах. Э, оннук болбатах да. Ху! Чоны? Вы путаетесь в показаниях. Так. Тыал. Чэ көмөтө ылыҥ. Тыалтан ыйытар, ону э ох ол тал-тал бутах булда дии. Бу история ис хоһоонун өйдүүгүт? А, Антон. Куһаҕан сарыысса баар, киэркилэлээх этэ өйдүүгүт? Ага, ону. Киэргэлин кытта кэпсэтэр. Свет мой зеркальце скажи. Да всю правду доложи. Я на свете всех милее, всех румянее и боде. Ты прекрасна, спору нет, но царевна всех милее, всех милее, всех прекраснее. Эп. Ол гынан баран бу хайдах көддүү барар мин. Сөп Елисейбит эблин көрө халорора болушара Елисей. Хата хана бутай. Онтон билигин сыап хоруй биэрдэхпитинэ сыыһабыт. Сыыһаҕа. Аха, ону би хаанар буллахпыт дии. Тугу? Биоһун биоһуну хаанар буллахпыт дии. О, билин сыыһаны талдахана холоран биири сыыһа хоруйдугун, ха? Оччо ол сыыһа хоруйдаап ону биири эрэ ылан кэбиһэллэр, ону үһүн хаалар, үстэн талыктаах. Хо икки сыһаны бырагаллар. Икки хаалар. Бу биһэн да биһэн буллаҕына. Оттон право на ошибки? Право на ошибки диэҥҥэ эн холобур биир эппиэти этэҕин. Онтукан сыыһа буолар. Онтук холобур чэ хайа диэбиккин хөп. Онтукан холобур сыыһа буоллаҕына син биир хаалаҕын. Страховка курдук. Онто халгы бу эмиэ ыйытылары хоруйдугун. Хоох хоох атын ыйытыыга көһөҕүн. Каска кэтэбит. Атын ыйытыыга көһөҕүн. Мин эһиэхэ онно тута сөптөөх эппиэти көрдөрүөҕүм. Күнтэн ыйтар дуу, ыйтан ыйтар. Биһэ хайатар дугуй? Холобура, халгыы барарбытыгар. Лора биһин биһини тутан бистаппыт. Оо, туох право на ошибка ордук. Ордук, мин иккиэн. Аха. Сеп, чэ. Оччону эһи? Право на ошибку туттабыт. Туотай. Хоруйбутун биэрэр буолла. Сыстаппыта халгыы Оонньуугут. Ону холобур тохтоо кыратык күүтүҥ эрэ ара отон уопсайынан кыыс били хрустал хоруопка сытар баттайы өйдүүр баттайы. Ону ким эппитин өйдүүгүт киниэхэ онно сытар диэн эппитин өйдүүгүт. Дьэ онно хрустал хоруопка кини онно дьэ сытар диэн Елисейгэ ким эппитэй? Өйдүүгүт ону? Күн эппитэ дуу, ый эппитэ дуу, тыал эппитэ дуу? Хайа эппитэ дуу? Ону диэбэккит. Чэ, ону... Оттон хоруйбутун Хайаҕа хрустал кулуп. Хаспах, хайа хаспаҕар хрустал куруп бар. Ол онно сытар. Со, ону холобура мин анаабын күн диһаныгын. Онно право на ошибку ылабыт да? Аха. Сеп болааны то күн болар болар. Аха. То терген хатах күн көрдүү барыга биде то күннан көрдө холота дие. Хаса да ола же онна бастыкы ыйтар тугун бир оттон сири дойдуну хырдатан турар оттон күмү бола же. Тыал болу диэн. Се. Тыалтан ыйпыт Хеп, онна ото эти хайдары бэйэҕин эрэллээх баайтык эрэлик эттиҥ дии уонна оччотугар ити ханаҕын этэргэр эн көмө ылаҕын. Тирэх көмөнү туһанааргын аҕынды битэр ити эппиэти этиэх мараан. Туһанабыт. Отон эппиэти эттэхпэ сыстахпына туһана аябымматтаны. Аха, туһанан кэбиһэ. Онтон сепке хатахпа туһамматах курдук буолабын. Анда курдук буолан хаалар эмиэ. Вот. Эчен, Эдуард Егорович, эн туттаһаныгын. Мен тыал. Да? Булбут тыалтан да. Тыалтан ыйтар. Ыйтан. Эппитим курдук эһи көмөлөрү биирдэ туттаҕат. Ыйттан. Тирэх көмөнү биирдэ туттаҕат, биэһэн биэһэн диэни биирдэ туттаҕат. Хаттар мин ыйттан отон Александр Сергеевич өбүтүн буолар ыйы кытта наһаа связьтим хуҥуота буолу. Гынан баҕар ол хаһан ол хара Ветер, ветер, ты могучий, ты гоняешь твои тучи. Дьэ, хин баар. Чere онон эһиги эпиэккит? Тыал. Уонна тугу ылабыт? Этух тиин эти. Тирэх көмөнү ылаҕыт. Тирэх көмөнү ылабыт. Тирэх көмөнү ылаҕыт. Тирэх көмөнү ыллыбыт. Уонна эпиэккит ханыый? Тыал. Тыал диигиттэ. Ханыый? Эдуард Егорович, шеф. Эдуард Егорович. Шеф, шеф, шеф. Мен анамар тыал. Анаҕар тыал диигин. Бастан ыйытар. Тыал. Сәпчere биһи дьоммут тыал диэтилэр, ол гынан баран кинилэр доҕотто ханатабыт өсөтөгүл тирэх көмөнү ыллар хеп. Онон сыыһар да түгэннэргэр кинилэр оонньууларын салгыыллар. Сеп онон дьэрэ биһи эппиэти ылабыт, тыал диэтилэр. Септээх эппиэти баһалса компьютер көрдөр. Эппитим бөттө мин Хаттах күнүс көрдүү хассар да көрдүү барар буоллаҕа дигине. Киэһэ хатта көрдүү барыаххын тыалтан. Дьэ, хаарыан көмөҕүтүн туһанан кэбистигит. Күнтэн ыйытар, күн көрбөтөҕүм диир, мин хуохпуна киэһэ баҕар ый көрбүтэ буолуо диир. Ыйтан ыйытар, ый мин көрбөтөҕүм, тыал элбэхтик куруук сүүрэ көтө сылдьар, кыһын күнүстэри түүннэри диир, онон тыал, тыал этэр хайаҕа бар диэн. Эттэ. Сеп, дьэ, үчүгэй доҕоттор. Бронза медаль ылбыккытынан доҕоттор эҕэрдэлиибит. Ол металлэ бар. Дьэ, оҕо ааспыта ханаан ыллыбыт. Арадияҕа наһаа үчүгэй аптаах холбуйачаан иин диэн баар этэ. Елисей красавчик. Вот. Елисейге махтаныахайын кырдьык үчүгэй баайытыны ыыппытыгар. Дьэ, эһиэхэ биир көмөҕө хаалла биэһэн биэһэн диэн. Эт, онон дьэ кытаатыҥ ситиһиилэри баҕарабыт. Үрүҥ көмүс мэтээл ыйытыылара. Дьэ. Экономика должна быть экономной диэн ким эппитэй? Борис Ельцин, Никита Хрущев, Леонид Брежнев, Михаил Горбачев. Леонид Брежнев. Ельцин эппэтээ да. Бие мана Ельцин дьоһурулла дьэр. Ельцин эппэтэҕэ. Кини сөпсөспүтэ буолу. Баҕар. Леонид Брежнев. Леонид Брежнев. Эпиэгити олоҕор эллээхит. Көмөгин ылбакыт диэһин биэн. Сылын кытта билэбин. Сөптө онон эппиэти ылыахайын доҕотор Леонид Брежнев диэтилэр. Сөп сыыһа дуо? Дьэ, молодец. Олох политикала үчүгэйдэр эбиккит. Аха, сөп дьэрэ. Историк үрэхтэх. Дьэрэ. Салгыы маннык ыйытыы, иккис ыйытыыбыт. Плювиофил диэн хайдах киһиний? Аһара элбэхтэ суунар, ардаҕы сөбүлүүр, сибэккини таптыыр, силэ бырдаҥалыыр киһи. Так, силэ бырдаҥалаабат. Плювио диэнтэн. Фил таптыыр. Плювио диэн тугуй? Плювиофил. Ханна истиэтэ? Ахпата. Плювио. Плювио диэн тугуй? Плювио. Латынь өрөппүккүтэ. Өрөппүккүнэн майчы тыл көсүөһүтэҕэ. Фестина лента. Так, сире бырдаҥалыы буолбат. Сибэкки диэҥҥэ хаттара хайаабаппын хэп. Тоҕо диэргэ маны ууну кытта сибээстээх ардах сөбүлүүр уонна аһары элбэҕи суунар. Аһары элбэхтэ суунар киһи диэн. Эп, ону улаана ардаҕы сөбүлээн ардаҕа кэрэтэ сылдьыбат буоллаҕын дии. Бытта. Онтон аһара элбэхтэ суунар буллаххына Плювио диэн тыл туох буоллар. Аны холобур мин хаарын наһаа сөбүлүүбүн диэн. Хаарым кыһын эрэ баар буолла. Ол да буола мин наһаа сөбүлүүбүн хаары. Сөп дьэрэ. А, то бу кыдьык туох эбитэ. Аһара элбэхтэ суунар диэн плювио диэн холобура туох даҕаны ыраастык туттарга хайыга майгынныыр тылга майгыннаабат дии. Ыарыы курдук буолар диэн бар. Ити Арыйатын аннык аттан этэ буолла дии. Психиатрия. Наһаа суунар да. Аһара элбэхтик суунар дьоннор тан кыратык туохтарыгар психикаларыгар уратылаах дьон диэн бааллар. Этэргэ тивилэрин дьуккаалан кибер дьоннор баар. Аһары бэх туһунаннар. Ата ардаҕы сөбүлүүр тоҕо бассыга дии. Бары индустарга ин оннук буолуо дии. Кини маны булаллар. Ладылла. Ардаҕы сөбүлүүр буолуон сөп. Эһигеппиэккит? Биһэн да биһэн лабыт. Сэрэ? Тала булаппыт дии. Ылыкка. Тугу ылаҕатый? Биһэн да биһэн. Билин биһи реклама барыхпыт дии. Биһин да биһин диэмэн. Осон эппиттэн кибиһиҥ. Ото эһиги үчүгэй толкуйдаан бараҥыт хайда инник. Ардаҕа сөбүлүүр. Ардаҕа сөбүлүүр оччоҕо. Отоҕор ардаҕа сөбүлүүр диэтиитэ эмискэ. Миник сапыппар не диэтиитэ. Антон, эн ыксапыккар реклама чугаата диэн. Ардаҕа сөбүлээн истэ. Сайыҥы ардах саатар биир таммах. Так. Сөп, чэ, онон Фил диэн били сөбүлүүр диэн, Библия фил сөбүлүүр. Ол атардаҕы сөбүлүүр буолуон сөп диэн. Сибэкки диэн буллар плюве диэн сибэкки булбатаҕа буолуо. Холобура бу манна бу туохтарга сахалы сөбүлүүр диэн, фил диэн сөбүлүүр. Сөбүлүүр. Диэн сыһыары булла дии, холобура библиофил иҥин диэн. Тугура фил диэн ол тугура сөбүлүүр туох киһи. Оттон силе бырдыҥылар хайыр суунар хайда эрэ уунарын сөбүлүүр диэн тыл суох. Сибэккин тап сөбүлүүр бартаҕа сөбүлүүр булун. Оннук эрэ. Тоҕо бу манна ыйытыыларга ылан көрдөххүнэ сөбүлүүр диэн тыл биир эрэ туохха быара вопроска бар. Ардаҕы сөбүлүүр диэҥҥэ. Тэнник эрэ диэбит диэбит. Сөп, онон эһэппиэккит? Ардаҕы сөбүлүүр. Б. Ардаҕы сөбүлүүр диэтилэр күндү көрөөччүлэрбит. Рекламаҕа тохтобул кэннэ Кэрдэрдибит да? Чэ, чэ, ардаҕы сөбүлүүр диэн сөптөөх эпиэ буолла, оттон фил диэн тэһэпкэ тигит, фил диэн сөбүлүүр. Хэт онтон дьэ плювиофил диэн ардаҕы сөбүлүүр киһини ааттыыллар. Рекламаҕа тохтобул кэннэ биһиги оонньуубутун салгыахпыт доҕоттор. Чэ буоллун. Елка, күн, күн. Хин бэккэ логикалаан таһабын. Логикалыгыт уна этэрги саҕана олору атыны туойан бараҕыт. Атах Түүн сказка түүнтэн саҕаламмат буолла. Бутта дии. Правильно думаю, уолам. В правильном направлении. Ото инник чөбө токуйдуохтаа тиий. Триллер ужас не бите боллар бар Стивен Кинг ин кинигэтигэр кирде боллар да тиген буолан Оҕолор. Капион биэм баабыт дии. Хас ыйды олай? А? Икки итини питээдит. Сереброга. Аны өссө үһү питээдэҕин серебро буолаҕыт. Сереброну ылаарыҥ эрэ хаата. Көмөлөһөр. Эпке, эптэх буллан бар А? Ивана суох. Шудай тургутуу буолатана. Билигин дьэгдэр тема кэлэрэ болуу. Диктаны өйдөн көрбүтүм. Фил диэн ханада, сөбүлүү диэн ханада буолбут. Күндү көрөөччүлэрбит, өркөн өй биэриини көрө олороҕут. Бүгүн бээтинсэ киэһэ бары дьиэ кэргэнинэн сөбүлүүр биэриибитин көрөрбүтүттэн олуһун диэн үөрэбин. Онон бүгүн биһиэхэ Сахабыт радиотын Тэтим радио ыытааччылара, диктордара олороллор. Ол курдук Эдуард Рудых уонна Иван Тарасов Эрэл Эрелик. Кинилэр билиҥҥи туругунан үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыытыгар кэллилэр. Онон чэ баһаҕалыста истиэхэйиҥ. Дьэрэ. Дьэ, бүгүн эһиэхэ олох Пушкин олох куруук арыллыы сылдьар киһи буолла быһыылаах. Пушкин, Лермонтов, Толстой ханнык биир ааттаах айымньылардаахтарый? Буря, Завещание, Кавказский пленник, Парус. Бу ааттаммыт үс улуу классик суруйааччыларбыт биир ааттаах айымньылаахтар. Бу парус, билет парус одинокий, буря мглою небо кроет, вихри какие-то там. Кавказский пленник. Завещание. Парус, буря. Дере? Иван Петрович. Пушкин, Лермонтов, Толстой ханнык биир ааттаах айымньылардаахтарый? Завещание диэн наһаа банальный. А, банальный. Парус явно Лермонтов. Лермонтов это? Где? Кавказский пленник? Онно буря. Мен авар Кавказский пленник булан хепте. То? Толстой Кавказская дюта. Кавказский пленник. Лермонтов Кавказский пленник. Это Пушкин. Чэрэ. Эрэл эрэлик үрдээн олох толкуйга түстэ. Олох. Лермонтов, Толстой. Толстой кэпсээннэрэ бааллар. Кэпсээннэригэр Кавказский пленник диэн баар. Ох. Буря диэн. Это буря буолуон сөп быһалаах. Кавказский пленник диэн кем айымньыта этэй? Ыйытыма. Септероттан. Лермонтов Кавказский пленник. Так. Парус Лермонтов, Кавказский пленник Лермонтов. Не? Онно кете бутта. Школьная программа бар батта, ди. Ким Лев Толстой Кавказ хэрилэрин туһунан сонно булбут быһылааны тусан хүддээх хүддээх элбэх кэпсээннэр кэпсээннэрдээх. Кэпсээннэр бааллар. Кэпсээннэр бааллар. Онно Кавказский пленник эмиэ баар буолуон. Огон Пушкин. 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 Хайы дьүтэн да? Аты Кавказка эмиэ ыыта дьуттары былаҕата. Э ох ыппатахтары да. Хайто Кавказ передо мной. А. Один уж. Ыыта хай ссылка ыыта дьуттар. Толстой нахерилеспите. Лера Тимбача. Идиота. Так, Антон буре буре буре. Кавказский пленник было диан. Сөп эһиге пекит. Кавказский пленник. Дьэ. То уолаттар бары үһүн Кавкагыттан өрүк хибэстää дьоннор хэпте. Нигенан былаан оттон ыйытыыны оннук туруорбут буолуохтарын сөп. Бу маны оҥор бу ыйытыыны оҥорбут редактордар. Нигенан оттон бу диэбиттэ. Точно. Бион бион диэбиттэ. Бион бион ыларбытты. Аса манна эһиэхэ өссө сыала хас ыйытыы баарый да. Ото биһиэхэ үрүҥ көмүс даҕаны. Ото бар туттар кире алыхпыт диолог. Севжеран эһиге пекит. Кавказский пленник. Мен қаттары эти топпар тиен кэллэ ханнары. Бар баһылааҕа. Тура бар. Севже ылыхайн отыр Кавказский пленник диэтле биһи дьоммут ыалдьытарбыт оноттон баһаалыста сөптөөх эппиэти компьютер бүкөдүрэ. Пушкин, Лермонтов, Толстой, Кавказский пленник диэн үһүөн айымньылардаахтар Ок тастаах кинигэ бар этин. Оҕо бар эбит этин. Сөп дираны билин төрдүс иитиге келебит. Эбэҥки тылыттан Нерюнгри диэн тыл туох суолталааҕый? Река тысячи хариусов, река тысячи хариусов, свежий северный ветер, новая земля, гордый олень диэн, гордый олень диэн. Кэпчэрэ туох диэн тылбаастанарый? А диэн быһылаата. Балыгы кытта сибээстээх. Этэ. Оннук диэн. Ол аата река тысячи хариусов. Нерюнгри. Нерюнгри. Нер. Сонан балыгы кытта сибээстээх ордук өйдүүбүн эмиэ. Река тысячи хариусов. А. Это свежий северный ветер. Ты свежий северный. Наха поэзия бар Гордый олень диэн эмиэ буолбат холобура диэ. Новая земля диэн ото бэйдэрин сирдэрэ буолуо хата хаҥа диэхтэрэ. Река тысячи хариусов. А, ону буоллаан оттон балыктыыр балык балыктарын туһунан ону Нерюнгри диэн осанан балыгы кытта эбэстэхтэн хотя ханнара өйүм түбэ сылдьар. Сөп, онон эһиги пеккит. Река тысячи хариусов. А. Река тысячи хариусов. Баһалыстака компьютербит көрдөрө Нерюнгри диэн тыл эбэҥки тылыттан Река тысячи хариусов диэн эбит. Сөп үчүгэй. Эҕэрдэ. Чэ билигин бэһис ыйытыы бу ыйытыыга эппиэтээтэххинэ үрүҥ көмүс ылаҕыт. Эп, онон дьэ көмөҕөтүн туһаныаххытын дөһөп, туһанымыаххытын дөһөп. Чэ. Чэ, дьэрэ. Индия гербэтигэр ханнык кыыл ойууламмытый? Слон, хахай, баабыр, ынах. Герб Индии. Холору манна арай олох чопчу икки эрэ таққан кэлэрди Индия диэтэхпитинэ ассоциацияҕа слон, тот Индияҕа слон бар. Ынах буоллаҕына кинилэргэ сүгүрүйэр кыыллара. Хахай бар да Индияҕа. Билбэтим. Хахай хотя онно олорбо курдуга Баабыр. Баабыр. Баабыр бар да? Бар. Баабыр диэн тигр. Тигр. А, ты билэбит. Баабыр бар. Индийский бабр. Мен алар Индия итэҕэлигэр иҥкийдэххэ буддизмҥа Флора Ганеш диэн таҥаралаахтар дии. Ол слон. Олон баг ынаҕа кинилэр олох хайыллар дии. Сүгүрүйэллэр. Ынаҕы өлөрбөттөр. Гынан баран ынаҕы наһаа гербаҕа турбатылар. Инигинан биһиги бүөн-бүөн гына утту или Инди диһаныгын да? Герб Индии. Индия гербете. Мин ханаабынан слон булун. Бабр булун. Да. Ага. Тоҕо манна көрөбүт диэбитта слон холобура Индия слона чайга бар Индия. Аха, ынах буллаҕына кинилэр сүгүрүйэр кыыллара. Хахай буллаҕына хатара Индия курдук өйдүүбүн. Оны сиэмэх кыл буолла дии. Баабырын буолла эмэ сиэмэх кыл. Икки сиэмэх кыл, онно икки сиэмэх кыл. Ону хатара Индия Слон диэн. Слон диэн да. Гынан баран. Гынан баран. Севдере эбитер биэһин биэһин диэни туһан бүтэһик өссө көмө бар, оны ханатабын. Очо биэһин биэһин диэн көмө ылан бараммыт хоруйдаан көрөбүт. Дара. Ошо алагат. Биһиги кыттааччыларбыт биэһэн биэһэн диэн бүтэһик көмөлөрүн туһанабыт диэтилэр. Икки сыыһа эппиэти хоруйу баһалса компьютербит суох оҥорор ээ. Сыалыс пупут. Ну-ка бүтте. Дьэрэ. Ынах буллун. Хахай бар да Индияға? Билбетим. Бабыр барын билебин. Индия хахай тан Африка Индикке хахай дүгелбэхти. Ынах булун. Отчатыгар. Наха олоп очевидно баани. Кейникке укуллара. Хахай диэн эмиэ даҕаны хайыхтарын хеп хахай курдук күүстээх туора диэн. Гынан баран Ото холобур ханнык эмит бу дойду геральдикатыгар ен эһиги холобур сибиинье ген куурсайын барын көрбүккүт ту. Хахай бар. Элбэх. Хахай анырык элбэх хахайга бар. Ото ынах барды. Ынах суох. Мин холобур дьиэ кыыллара бааллар ду диэн Э Индия хахай булун хеп туохтан хаалбыт булун хеп. Великобритания колонията диди. Аа, кыдьыктаҕына вот ди кинилэр булаана туохтар буллаа ди. Кыдьыктааны герба булаана урук ол былыргы туохтар Быраабыланан ынаҕа хайдах дьиҥнээх Индия колония колониальнай геральдическай гербатынан хахай буолуон сөбө кыдьык. Хахай диэн ото кыдьык. Сөп, чө эһэпиэкит? Хахай. Хахай. Күндү көрөөччүлэр биһиги эппиэти ыллыбыт, уна тус септөөх эппиэти биһиги реклама тохтобул кэннэ хайаан даҕаны билиэхпит. Биһигинниин бииргэ булун доҕоттор. Ынах. А? Бүттэх бүттэ. Ха, чепчики вопрос кэлэмин иҥин да. Реклама. Соқтар Ынах тихо убьет. Ынах алан турган. Ача кэлин онну гер баламыттара боло да? Дьэ, Устук эбит. Хаддара уйдаап. Уна хаддар герба ынах бара. Герба ынах. Она калашников бар. Вот калашников. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэрэ биһиги реклама барыахпыт эрэ иннинэ Индия гербэтигэр ханнык кыыл ойууламмытый диэн ыйытыыга Эдуард Рудых уонна Эрэл Эрэлик Хахай диэн эппиттэрэ. Онон баһаалыста сөптөөх эппиэти компьютербит көрдөрөргөр баһаалыста. Какай? Оннук, туох булла Великобритания булла Аразы көстөр мұны короналлах бидиннахтан. Оны ол гынан баран бағар онна кеди Великобритания бары булу хеп сыһыннааҕа булу ол эрээри кинилэргэ бэйлэгэр ме хахайдаахтар. Индийский лев диэн бар хеп да. Индия африканскай хахайтан атына диэн бу баттаҕа гривата кыра. Уонна бу түөһүнэн тириитэ сииктээх. Өйдөөн көрөрүн хеп да. Ариятын эбит. Слоннары кытта кыра дии Африкатта. Оннук. Сэдэх кыл буолан бағар наха эмиэ өрө туталлар улу. Индия кыдьык тигр элбэх була дии хахайдааҕа. Сөп. Тиги курдук, онон биһиги салгыы баран иһэбит. Үрүҥ көмүс металл дьэрэ Бер эппиэттээти доҕоттор. Бэһис ыйытын эппиэттээбиккит те. Үрүҥ көмүс металл быкынан аҕада булуохтун. Чаҕа дэлии хайара хэп. Оттон дьэ билигин кыһыл көмүс металлга киирэбит. Күндү көрөөччүлэрбит отто бу күннэргэ биһиги республикабит бу кинотеатрдарыгар дьэ оттон сэттээх сир ыйаах диэн олох сахалыы ужас киинэттэн көстөн ахан эрэр бэҕэһээ премьерата буолбута. Онуттан бу биһиги бастакы түһүмэхпит кыттааччыларын кэннилэриттэн дьэ өркөн өйө оонньууга ол саҥа киинэ режиссера уонна сценариһа киириэхтэрэ. Онон интэриэһинэй буолуоҕа. Сөбдэрэ салгыы кыһыл көмүс мэтээл. Ыарахан ыйытыылар. Дьэрэ. Сөбдэрэ. Дьэ бу биһиги бары ытыктыыр киһибит аха СССР үтүөлээх тренерэ Дмитрий Петрович Коркин элбэх дьэ саха тустуугун таһаарбыт биһиги саха саарына буолар. Дмитрий Коркин ханнык көрүҥҥэ спорт маастарыгар кандидат этэй диэн ыйытыы баар. Онуоха маннык эппиэттэр бааллар тустуу, дзюдо, самбо, сүүрүү. Кини тустуу буолбатах. Аха. Антах соҕуруу үөрэнэ сылдьан самбо буолан өттө. Бидейтула. Антон Эрэл эрэлик дьэрэ Чурапчыттан төрүттээх. Самбо булун диигинде. Тотерген балана кини үөрэммит сылларыгар тобул чистай тон хэбискэй көрүҥ тустуу көрүҥэ самбо буолар. Эп. Оны болана көҥүл тустуу эми бар буоллаҕа. Көҥүл тустуу дьигинэн дойдута Америка холбоһуктаах штаттара. Тустуу оччотооҕу классическай тустуу диэн буолар. Греко-римскай гамайгынныы туора эмэ тустуу бар. Ыраахтаҕа хаҕана, эбиэскэй хаҕана буоллаҕына сливаете көҥүл тустуу киирэн эрэр кэмэ. Онно сүрүннээн оччотооҕу ыччаттар бу саҥа көрүҥү саамбаны арааһыта кинилэр үчүгэйдик күүскэ дьарыктаах буолуохтаахтар дии саныыбын. Иннинэн былаана мастер норматын самба кандидат мастер норматыгар кандидаты Дмитрий Коркин самбаҕа буолуон сөп диэн. Дьаһаныйыт. Эн дьаһаныйын да Мен эми. Ата дзюдо. Дзюдо ити мен авар ол хаҕана соччо-бачча тарҕамматах көрүҥ. Бу хевиска үйүскэ. Үксүн дзюдоға самбистар киирэн киисэр этилэр. Сәб, аны улана көр Эдуард Егорович, манна буллаҕана үс единоборство ыйытыытын туруорбуттар. Биир была легкая атлетика бар. Сүүрүү. Сүүрүүгэ СССР спордун маастарын норматын кандидатыгар кандидатын толорор олус устук була диэн. Олен итини Ол иһин хоруйан ити ыйдыны туруорбуттара буолуо диин дии. Самба дии хайнатта. Эһи көмөҕүт суох, эһиги сэрэппиэккит. Сам. Ханнык эппиэтий? Самба. Да? Хата мен ханна эрэ инниккен ааҕан ааспытым, онтон көҥүл тустууну кэлин кини интириэһиргээн, сөбүлээн кэлин манна дойдутугар төннөн кэлэн баран ушталлыы олорон ожулуунтан сылдьан Чорочуга тустуу тренерэ буолар. Сөптөрө эчөне хеппиэкки, уна аргылухана хаҕарың эрэ. Чэ. Эт. В. Самбо. Самбо. Сөп. Самбо диэни биһиллибит баһалса дьэрэ компьютер бу сөптөөх эппиэти көрдөр. Сөп дьэ үчүгэй. Онон чахчы самбо диэн буолар эбит. Бу самбо көрүҥэр кини спорт мастера кандидат этэ. Сөп. Чертон билигин баһалста кыһыл көмүс мэтээл иккис ыйытыыта киирэбит. Баһалста болҕомтобут экраҥҥа. Көрүөххэ эрэ. Я узнал, что у меня есть огромная семья. И тропинка, и лесок, в поле, каждый колосок. Речка, небо, голубое. Это всё Брат 2 диэн киинэ көрө олоробут. родное. Быһа Это тардан родина бу киинэҕэ бу моя. Сергей Бодров хоһоон ааҕар, онно хоһоонун тыла үчүгүйдүк иһиллибэт быһалаахта. Антон Ятан билэбит бу хоһоону. Кыраддахпыт. Сөп, да? Родной диэн хоһоон. Ага. Сөп. Дер бу хоһоон автор кими иччитигэр? Биһиги коллегабыт. Биги бирилээхпит. Сергей Сенин, Евгений Евтушенко, Леонид Дербенев, Николай Курилов. Биги бирилээхпит. Николай Курилов. Не билэбит. Кини хоһооно. Кини хоһоон. Николай Курилов хоһоон. Николай Курилов. Сөп. Сергей Сенин булбатах. О. Эһипиэккит эчитигэр? Николай Николай Курилов. Курилов. Николай Курилов. Севдер баһалста септөөх эпиэти көрдөрүөхайың. Молодецтар. Чахчы биһиги Саха национальный көрдөрүөхне компания радиоға үлэһитэ Николай Курилов. Николай Николаевич Курилов. Да, Николай Николаевич Курилов кини хоһооно буолар. Ол хоһоонун «Брат 2» диэн киинэҕэ туһаммыттар. Наһаа үчүгэй Биһанабар Ити хоһоону кини урут хуруйбута ол тыллара арый-арый кыратык атыннаах этэ. Там биир-икки тыл отын аахпытым. Хоһоону ол хоһоонун Мурзилка ду веселый картинку ду журналга бэчээттии дьыбыттар. Оҕоһун хасыраллаахха. Ол хоһоону дьэ кэлин ити уларытаннар, арый уларытаннар ити. Оттон бэйэтэ хааллаа дьэ хоһоон. Бу ис тутулар, ол итиннэ тутту. Сөп. Онон автор хем биир Николай Курилов буолар. Сөп. Дьиҥнээх Кини бастакы хоһооно. автор. Сөп. Дьэ үчүгэй. Үһүс идигэ киирэбит. Баһалыста. Суруйааччы Марк Твен тугу айбытай? Скрепка, блокнот, кумааҕы салфетка, закладка. Та закладканы айбата биллэр. Қадір механа закладканы ол киһи айар туга бутах. Яны. Дуа. Антон Ити маннык кинигеҕэ тиһиллэ хадьы закладка эбите дуу эбэтэр муну күннөр тоҕо эмиэ закладка хаят утты Закладка ол бутал скрепка Те кумаа салфетканы кини айбата улу дианын. Блокнот, скрепка, эбэтэр закладка. Блокнот бута улу. Блокнот. Марк Твен дии. Скрепка ен. Дианын. Мин. Ити хоруй булбатах. Көннөрү ана быһытынан. Ана быһытынан. Марк Твен дии. Так, мана көрүөххэ ыйытыыларбытын. Скрепка, кумааны кытта барыта кумааны кытта эбээстэхтэр дии. Закладка кинигэ, блокнот, кумааҕы сурунар туох, кумааҕы салфетка, скрепка. Манна барыта үс туох кумааҕы, закладка эмиэ кумааҕы. Тимир закладкалар эмиэ бааллар дии бутта дии. Кумааҕаны Закладка бута ол. Закладка ол иннинэ айылыы булуохтаах. А, бутта дии. Кинигэ бар булбута Ырааттаҕа дии. Ааҕа-ааҕалар били ханнаахпыттарын тиийэн кыылы закладка оҥорбутахтар. Бүттүгөрө Ото бар атын туох закладка болу. Атын туоран арааны закладка оҥорбуттар. Закладка. Марк Твена диэн баҕар баар туспа. Кумааҕы салфетка эмиэ хайдара кини ол хуруйааччы хама кумаасык айбатав. Эбэтэр блокнот, эбэтэр скрепка болду диэн. Скрепканы тоҕо иэн сабый кини? Хайабыты ол скрепканы. Блокнот оччоон. Блокнотта. Дьэрэнэ, Марк Твен өтте. Баран Оливер Твист хайанда хаттан аҕы Канада бит. Марк Твен изобрел скрепку или блокнот. Сөп, дьэрэ эппиэккит. Блокнот булан. Суруйааччы. Блокнот. Блокнотка сурунар дии. Блокнот оттон хин урукуттан баара буолуо дии. Эмиэ тутталлар буоллаа дии онно. Марк Твен диэн хин бэтэрээҥҥи хоҥус киһи вот онну былыргы киһи Вот блокнот диэн туспа маннык кыра дьоҕус сурунар туох буллаа дии. Кыра атан урукку блокноттар кыра маннык кинигэ курдук буолуо, оны ыраас илистээхтэрэ буолуо. Ону ылан хип кырыптай диэн таһаран курунар буллаа дии. Көрбүтүн дии. Көрбүт. Оттон туора ханаа киирдээн ойон. Хас үйэтэ суруйааччыны? Бу да 19. Тохсус. Сөп, диэри. 19. Ол тях. Сөп, дьэрэ эппиэккит. Блокнот. Ча, олу. Это короче-то. Это билигин мен сыга қарыйдатын. Да? Эн эн тух тигин ентен. Ата мен Закладка был батах, салфетка, кумахы салфетка. Эбэтэр кини кумахындан дәрә Сөп, дьэрэ. Уруйааччы быһыытынан кини Ата салфетканы мен айан хап болла бар. Тумулаабыта болу ойын оны жадара. Нар тумулуур өтө ресторан олорон Не, когда мен салфетка бар була өтө же. Ото бар. Это бар ол не тугунан Таҥас салфетка. Таҥас салфетка бите бола. Тehen би салфетка болла. Кумага салфетка ден, кумага салфетка. Кыдик таны. Салфетка, салфетка. Блокнот. Закладка, блокнот. Масыл. Скрепка, закладка, кумага салфетка. Сөп, дьэрэ баҕалса эппиэккит. Реклама буолан эрэ иннигин ылабыт. Дьэрэ. Эппиэккит. Что-то я не Тос тигин Чэ, кумага салфетка. Блокнотту. Блокнотта. Ой, Чэ да, ол би хамандылыктаахы билгит ятаахыт булла. Эн тох тяны это. Че, буруйда. Ой, Чэ, Кытырдахны буруйда булан. Чэрэ, баҕалса. Чата хин үрүн көмүскэ тиийдибит, кыһыл көмүс медаль иһин кирсигэ үһүс ыйытыыга Марк Твен 19 үйэ хуруйааччыта. Кумааҕы салфетка айбыт буолуон сөп дии саныыбын мин. Эдуард Егорович эмиэ буһалах. Ошо пири лабыт. Да? Чалых. Хорою ыллыбыт кумааҕы салфетка диэтибит доҕоттор. Оттон биллэрин курдук сөптөөх эппиэти биһиги реклама тохтобул кэннэ хайаан да билиэхпит. Ой, да. Блокнотта. Скрепка. А? Стут, стут, да. Чэ, ничего, үрүн көмүс хаталут. Марк Твен де. Bir час oldu da. Ayı ой. А? Bir час oldu da bu. А, это просто. Где? А? А? А, это просто. Где бастыкы тылар кыһыл көмүскэ явно туох баҕалаах дии. Каратык разгоннунунар онтон. Дәһектерге тиен каттырылтыра инде да? дьарыгы. Мен банально хос болдым. Сальпетка болду. Өркөн өй диэн биэриини көрө олороҕут, билиини тургутар биэриини. Онон хайаан даҕаны билбэтэххитин билбит булуохтааххытын биһиги эрэнэбит. Биһиги ыйытыыларбытын көрөөччүлэрбит наһаа сөбүлүүллэр эбит, суруналлар эбит, уонна хороҕор оскуолаҕа да ыйыталлар эбит, хороҕор туох эрэ бырааһынньыктарга игин эмиэ корпоративтарга ыйыталлар эбит. Сөбдөрө реклама барыахпыт эрэннинэ Эдуард Рудых уонна Эрэл Эрэлик Иван Тарасов суруйааччы Марк Твен туга айбытай диэҥҥэ кумааҕы салфетка диэбиттэрэ. Онон дьэрэ сөптөөх эпити билигин көрдөрө закладка буолбатах. Закладка диэн хэпкэ эппиккин сөп дьэрэ. Скрепка буолбатах. Сөптөөх эпити көрдөрүҥ баһалса. Елка-моталка, э? Блокноту. Отон Марк Твен тоҕо дьигэ салфетканы айыаҕай. Суруйааччы били курuna дьэрбет. Аны долгуйан илиитэ иһин чайар. Мен туга диэппин баҕардым диэ. Хаһан баҕарар бастакы кэлбит санааны тутуһар баайт. Эһиэхэ бастаан кэлбитэ блокнот, онтон ырытангыт, анаарангыт ыраатан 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 хаалаҕа. Бастакы кэлбит туох дьэн кэлбитэй? Ону тутуһар баайт. Дьэ билбэтим оннук диэн буота. Мин доҕотторум олох сүрдээх олох үчүгэйдик кытынныгыт дьэрэм өрүн көмүстэн саха хаамай хөбүлүүр дьэ көмүһүн эһиэхэ үөрэ көтө дьэ түөскүтүгэр дьэрэ. Эдуард ытыс дохсунтуйа булуктун. Дэ олох наһаа үчүгэй аҥардас кэлэн манна биирибитин киэргэппикигэр барҕа махтал буолуохтун уолаттар. Сэ уоннаттан эһиэхэ дьэ бу билигин дьаҥ дьаһах фото буола турар. Онон олох бу суджок эмтэнии диэн Тэртэ олох туох да эмэ томо хуох бэйэҕитин бу тарбахтаргытынан игин дьэ ыарыыгытын барытын эмтии бу бичик кинигэ таһаарар бичик кинигэ кыһата онон дьэ доҕоттор өссө төгүл үөрэ-көтө биһиги доҕотторбутун атаарабыт Эдуард Рудых уонна Иван Тарасовы баһаалыста сөбүннэ диэн тураммыт күндү көрөөччүлэрбит ханна даҕаны ырааппаккыт биһи эһиэхэ анонстаабыппыт ол курдук билигин дьэ сэттээх сир диэн ыйаах диэн киинэ буола турар. Бу киинэ сценариһа уонна режиссера биһиэхэ дьара студияҕа кэлэллэр. Баһалыста күүтэбин, түргө оҕосту баһалыста ыалдьыттарбыт киириҥ. Эҕэрдэ буолту маннык гыныха оппа сэрдэ буолтар дьэ үчүгэй. Билигин аны бары иннигэр тура буолан турабыт. Сөп. Хайа, бастан туран киинэҕэ тахсыбытын эҕэрдэ буолуохтун. Оттон бу бэҕэһээ премьерата буолла да? Буоллан бу билигин эмен буола турар. Театрга премьералаан буолан кэллэ дии ити бар дии бэҕэһээр буолбута ото хайы өттө дьон барыта көрбүт олох кэпсээн ипсээн бөҕөтө мин ото быыс эрэ булларбын баран көрүөхпүн наһаа баҕара сылдьабын эп онтон дьэ дьон санаата олус үчүгэй ото бу кэлэн баран көрдүбүт биһиги көрөн кыттыбыттар Елисейтен туораабыппыт да Елисейтен туораабыппыт дии примерно онно да Сэ түгэр кэмчиэрийдилэр быһылаа буолаттар. Кэрчодон баһаалса биһиэхэ кытта кэлдилэр бу сэттээх сир диэн киинэ иккис чааһа ыйаах диэн быйыл 2-сүүрбэ сылга уһулунна киинэ режиссера Степан Бурнашов. Сөп. Кини аттыгар сценарист Алексей Амбросьев. Сөдьөттөн Алексей эми элбэх киинэ үлэлэринэн билэр булуохтаахыт, муммуттар. Өссө ханнык баар этэй? Агент Мамбо. Мамбо, да? Ага. Агент Мамбо диэн да? Бу бу сөп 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 сөп. Уонна да атыттар. Уонна да атыттар. Ким? Ага, сөп. Мин үрүн түүннэрим эмиэ иинэ да? Вот ики бар, өйдөөн кэлдим. Сөп. Чэ, билигин биһиги баһаалыста бэлэмҥит? Ох. Да? Билин ханатабыт манна көннөрү оонньуура кэлбэтигит баҕар эһиги сүүс тыһыынчаны сүүйэн барыаххыт. Хайа таппыттан хүрөбүт сүүс. Ото бу 15 ыйытыыга барытыгар хэпкэ эппиэттээтэххитинэ. Оу, дьэ. Дии. Олох. Ото гаман туох хамай сверхзадача вот биһиэхэ бастыгыр вопроспутун аспыт киһи. Да. Сөрү бэп була дии. Оонньуу быраабатын кыратык билиһиннэрэбин. Бронза 5 чэпчэки ыйытыы, үрүҥ көмүс 5 орто ыйытыы уонна кыһыл көмүс 5 уустук ыйытыылар. Хэппэ. Олор батын астахарна хе өркөн өй аатын ылаҕыт уонна полуфиналга киирэҥҥит 100 тыһыынча иһин кытта кэлэҕит. Эми иккистээн кэлэҕит. Өссө кэлэҕит. Сөп. Сөп дьэ. Онон эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Бронза мэтээлгэ ыйытыылар аҕаланнылар. Нэрэ. Өссө биири санатар эбиппин, эһиэхэ икки көмө бар. Ону туһанаат, биэһэн биэһэн диэн икки сыыһа эппиэттэр ылан быраҕаллар. Уонна биирги пула көмө тирэх диэн. Тирэх көмө. Ол эбэтэр право на ошибку диэтик. Бастакы эппиэти баҕас Дьэрэ, бастакы итигэ 2000 сылларга туох диэн ааттаах музыкальный бөлөх баар этэй? Бацилла, бактерия, вирус, микроб. Аа, билэн, билэн. Тете биһи 2000-ларга мен студенныр ылларым этэ. Ама күөгейер күннэрим диye. Аха, онон онтон вирус этэ. Вирускын күлэн ахан Вирус. бүт диye. Аты аты барын келебитим да булата бар этэ. Бар этэ да. Эретим. Сөп Отон мин Даже 2000-ларга була кини тоҕон аҕыс сылтан бар булады вирус. Тоҕон тоҕусту. Эти бар. Очоҕуна микроб болуһу. Онтон самый икки Отон да бацилла еме бар. Кыргыттар группалары. Да, о, лось Это хамай иһиллэр биллэр вирус. Вирус. Вирус сәп әһеп пекет. Вирус. Вирус, тера вирус сені ылыақайың. О, бар эде. Вирус сен самый сөп. Долбен лымахандыра. Аха. Отон бацилла ен суға дәже жәбілән тәбі. Аа, Бацилла ен олен туқтаны бөлік суға әті. Вирус сен оттон білейінде вирус бә бола тұрар, онда хепті қоғысы ити болан қалды де. Сөп, икки сейті. Сразу глял. Те болду. Мефодий былыргы славяны азбуканы кимнин айбытай Каллимах, Сергий, Кирилл, Клавдий. Кирилл булдыга же. Азбуканы кимнах айбыттары? Кирилл и Мефодий. Кирилл и Мефодий. Ким дей? Кирилл и Мефодий. Кирилл и Мефодий, да? А четыре хепекет? Б. Э, В. В. Алка. Кирилл Кирилл? и Мефодий. Че ылыққа хеп хеп ылыбы деп пекет. Отон Э, кырдык биле өйдөгүм сен токуйдуха барды. Э, биле эти Клавдий. А, инне кырдык биле. А, сары үйгө. Клавдий и Мефодий дем отақ деді. О. Кирилл деді. Кирилл и Мефодий. Не дүү. Сәп сәп дей дүйе. Сәп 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 тағы пейді бағалыста хан бұжар бүткердер. Холбур дүйә тақпена угун арам барандар ыйпыт караулар ара хапка петтеме. Эпиттен теге. Сәп жәрі білейін өтчі маннык. Хетто кейіне атылуға те абахлах кейіне да. Ото нне маллана ары олох абахала абалак бота. Ине мистика. Мистика е. Драма. Джон Джонго на бу сахавут итагалин тухнан осынан проблема отцов и детей. Да, альбах. Ага, альбах дин тохта бихе бу сценарийн верули битер онтон хава бу дин бу саңаттан әттәхре устахам бу бакка бихе саңа Салгыта еп. Ата халгыта уна атын уже история була. Саңа атын история дак битте. Ото биги эдер көрәшле бити ханатыга кайын бар болуга агаяк 2-нче жыллардағы төрәбде олар көрөлөр олар болу. Олох ити хасыллаха эте. 96 лака кылда. 96 лака тасыйды да. Ити Эллей Иванов устубут кинете сеттах сирдена баахлаах киine тахсыбыта, ол киine халгытын же бу олаттар оҥороннор же сеттах сир ыйаах диэн оҥорон таһарын эрэллэрин бу күннэргэ куорат киин кинотеатрдарыгар көрөҕүт. Сөпчерэ ыйтыыбыт үһүс ыйтыыбыт маннык. Абааһы куттанар маһа. Хатыҥ, тэтиҥ, харыйа, тиит. Бу хэтиң болу ди, туох ол гаман бу абааһы диэн бу сахалы сахалар абааһы бутту о опсай абааһылар. Итини дигинен чокайдырым боллар. Чечетөр чокайдыыбын уопсай абааһы. Опсай абааһы чат тэтиң боллар ди. Батта. Тэтиң. Тэтиң диир буолхан тэтиң. О, тохтоо бә. Ары да маны токуйду диye кал. Хожаннар каддар петтилер дилер болар. Бата хатын бата. Хатын бу бата. Хария бу бата. Титеме бу бата. Ата тэтиң. Тэтиңинен хайыллары. Оттон эти Осиновый кол. А то вампирдергер была, осиновый самая популярная была. Антон эти тэтиң маһы укталлар гиммәтәҗи уруккуде Тарас Славянскай туохты харатай. язычник этилэр дьэ. Онно ме туттаталлар диэн өйдүүбүн. Сөп, аны хэпекит? Б. Тэтиҥ. Тэтиҥ. Сөп, тэтиҥ диэни биһилабыт, уонна диэре хоруйдара сөп эбиту сыһа эбитту. О. О. Хүндээн билэр эбиккинэ. Сөп, биһиэхэ маннык эбит бу оонньууга. Отон хомойуох иһин биһи бириэмэбит бүттэ доҕоттор. Херта. Эһиги буллаҕына бронзаҕа өйдөөн кэбиһин үс үс ыйытыыны эппиэтээтигит, аныгыс бээтиниссэҕэ кэлэҕит. Бэт ята. Уонна дьэ халгыы киирсэбит сөп да. Онуттан бу күннэргэ оттон күндү көрөөччү олох кытаатын Дьокуускай куоракка ыалдьыттыы кэлбит. Ото биллэн турар маскаҕытын кэтэргитин олох умнуман, бэччээкэҕитин кэтэргитин умнуман бу общественное местоҕа. Онуттан кинотеатрга дьэ бу сэттээх сир ыйаах диэн киинэни көрөргүтүн умнумаҥ. Ити сорох улуустарга эмиэ көҥүл бар улууһугар эмиэ көстөр. Аха. Баран эрэр да, холобур улуустарга. Даҕаһаҥҥыттан. Холобур ити киин улуустарга эгин да. Аха. Холобура мин билебинэн Хаандыга бар, Үөһээ аха, Үөһээ Бүлүүгэ. Намҥа бар барбыты дуо? Намҥа Бүгүҥҥэттэн. Бүгүҥҥэттэн. Чурапчыга ити курдук кэккэ улуус кииннэригэр, онтон буллаҕына ити улуус нэһилиэктэргэ бобуулаах эбит. Билин де көҥүллэнниктэр диye. Ол көҥүллэннэҕинэ эмиэ тиийиэхтээх. Сөп дьонон доҕоттор эсэтигүл ханатабыт биһиэхэ сэттээх сир ыйаах киинэ бу устааччылара режиссер Степан Бурнашов уонна Алексей Амбросьев ыалдьыттаатылар. Кэлэр бээнсэҕэ салгыы киирсиэхтэрэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит кэлэр көрсүөххэ диэри.